Dahito nga video ket maipanggep ti panangliklik ti panagwaras ti COVID-19 iti pagtrabahuan. Iti entero nga Canada, araramiden ti amin nga kabaelan tapno maliklikan ti panagwaras ti COVID-19. Kayat nga sawen ket adu ti pagbaliwan iti pagtrabahuan. Mabalin nga masukatan ti oras ti panagtrabaho, wenno mabalin nga maisardeng ti trabaho. Adu kadagiti empleyado tinabagaan nga agjan iti uneg ti pagtaingan, wenno agtrabaho iti uneg ti pagtaingan. Adumet dagitay daduma nga empleyado nga masapol dang ituloy ti mapansumrek iti pagtrabahuan gaputa napateg wenno essential ti trabaho da. Dagitoy nga trabahador, dagitay essential workers nga makuna ket importante da nga mangsalbar ti biag salun at ken mangpaadda kadagiti kasapulan ti panagbiag. Maibilang kadagitoy dagiti first responder wenno frontliners nga makuna. Trabahador para iti salun at infrastruktura, danom, natural gas, makan, agas, ken dadumapay. Rumbeng nga rod nga dagiti akin bagi kadagiti nga pagtrabahuan ken dagiti trabahador ket agtinulong da tapno masalakniban dagiti trabahador ken kliyente. Ken tapno agtultuloy latta iti panaggaraw dagitoy napateg nga serbisyo. Dito nga panawen ti pandemya, masapol nga usaren ti guidelines for workplaces and businesses. Tapno tumulong ti panakaaramid kadagiti paganurutan para iti empleyado. Dagiti sumagannad ket para kadagiti empleyado. Amin nga empleyado ket masapol nga maawatan da ken sumurot kadagiti paganurutan no kasano nga madiklikan iti panagwaras ti impeksyon iti pagtrabahuan. Umuna, pagtalin na identi nalinis nga ima ken bagi babaen kadagiti sumagannad. Ugalyen ti panagugas ti ima iti sabon ken danom itihan nga nakurkurang nga 20 nga segundo. Naawan ti danom ken sabon agusar iti panagdalus agusar ti pangdalus ti ima nga adda alcohol na. Liklikan met ti panangigem ti mata agong ken ngiwat. Iyakob ti takyag iti ngiwat no aguyek wenno agbaen. Liklikan nga igaman dagiti gamit no haan nga kasapulan. Imbes nga makialamano, ipayapay latan iti ima wenno umisem latan. Agusar ti personal nga gamit nga pangproteksyon wenno datay kunkunada nga PPE no kasapulan. Maikadwa, rumbeng nga nalinis to lugar nga pagtrabahuan, babaen ti panagusar ti irekomendar nga panglinis kadagiti gamit iti pagtrabahuan. Linisan dagiti lamisaan, telepono, keyboards, pagpindutan ti elevator, cash register, ken dadumapay. Maikatlo, pagtalay na identi panagiin na dayo ti tunggal maysa babaen kadagiti sumaruno. Haan nga nasa sideg ngem 2 nga metro wenno 6 nga dapan ti kasapulan nga kaadayo ti tunggal maysa nga empleyado wenno customer. Pagiin na daywen met dagiti lamisaan nga panganan wenno pagtugawan wenno workstation. Liklikan dagiti panagtataripnong wenno meetings no mabalbalin lalo no haan nga maliklikan nga agiina sideg dagiti empleyado. Limitaduan ti tiyempo nga panakiasideg iti maysa nga tao no haan nga mamentenar ti 2 nga metro nga kaadayo. Maikapat, no adda simptomas mo iti COVID-19, dagiti sumagannad ti kasapulan nga aramiden. Usaren ti self-assessment tool nga irekomendar ti gobyerno dito'y Alberta tapno maamuan no anya ti sumaruno nga aramiden.
No adda mariknam nga simptomas kas kumatigorigor, uyek, marigatan nga aganges, wenno uray no datay haan nga nakaro nga simptomas ket masapol nga agjan ka iti uneg iti balay. Haan ka nga rumuar wenno mapanagtrabaho tapnohan mo maiwaras daytoy nga sakit kadagiti padam nga empleyado wenno kadagiti customer. No adakan iti trabaho ket mariknam nga ada simptomas mo, masapol nga agawid ka. No adda kabailan ket haan ka nga aglugan iti pangpubliko nga pagluganan kas kuma iti bus wenno tren. Makisao kadagiti otoridad ti salunat wenno public health authority tapno mabalakadan ka no anya ti masapol nga aramidem. Mangmangted to gobyerno ti Canada ti tulong nga kwarta no agkasapulan ka. Dagiti sumaganad ket para kadagiti akinbagi ti negosyo wenno employer. Masapul nga adda paganurutan tapno maliklikan ti panakaiwaras ti COVID-19 iti pagtrabahuan. Masapul nga maipakaammo ken maawatan dagiti amin nga empleyado. Usaren ti guidelines for workplaces and businesses tapno ammo no anya dagiti kasapulan nga maaramid nga paganurutan wenno patakaran. Kanayunen ti panangted ti impormasyon kadagiti empleyado ken customer maipanggep ti COVID-19. Ken no anyaman dagiti aramiden iti employer no kasano nga maliklikan ti panagwaras daytoy nga sakit iti pagtrabahuan. Agipaskil ti karatula wenno pakaammo nga mangibaga nga haan nga sumrek ti empleyado no adda simptomas na. Agipaskil ti karatula wenno pakaammo kadagiti empleyado wenno customer nga mangingganyo tinasayaat nga aramid kas iti kinanayon nga panagugas ti ima, panagdalus dagiti gamit ken daduma pay nga pakaammo para iti pagsayaatan ti salunat. Numabalbalin ket agusar ti komunikasyon akas kumati email, teleconferencing wenno haan nga panagigiddan ti isiserrek ti empleyado ken daduma pay tapno maliklikan ti panaginasideg dagiti empleyado. Itantan dagiti haan nga napateg nga panagtataripnong wenno meetings wenno panagbiyahe. Linisan nga kanayon dagiti lugar nga kanayon nga pagdadyanan wenno ususaren dagiti empleyado. Sanayen ti panagiin na dayo dagiti empleyado, panagiin na daywen dagiti lamisaan wenno mangikabil ti marka ijay lapag nga pagsenyalan no kasano ka dayo ti dua nga metro no adda kas pangarigan ko mapila. Rumbeng adda may paay nga pagdalus tapno mamentenar iti nalinis nga pagtrabahuan. Masapol nga adda lugar nga pagugasan ti ima, mangikabil ti sanitizing dispensers kadagiti naparang nga lugar. Ugalyen ti pananglinis kadagiti lugar nga kanayon nga pagdyanan ken gamit nga kanayon nga maigaman dagiti empleyado. Siguradwen nga dagiti pagdalus ket nalaka nga maala dagiti empleyado tapno malinisan da dagiti sarili da nga lugar nga pagtrabahuan. Masapul nga ipaay ti PPE no irekomenda dagiti otoridad ti salunat nga masapul daytoy iti pagtrabahuan wenno otoridad ti salunat or the Occupational Health and Safety Authority. Masapul nga masuruan dagiti empleyado ti umno nga panangusar kadagitoy nga PPE. Rumbeng nga ammo dagiti empleyado no anya ti masapul nga aramiden da no adda mariknada nga simptomas.
No mabalbalin ket haan nga strikto komati paganurutan para kadagiti empleyado nga saan nga makastrek gapu iti sakit nga COVID-19. No mabalin ket haan nga masapul nga dawatan ti medical note dagitoy nga empleyado. Naawan ti sarili nga lugan ti empleyado no mabalbalin ket haan nga strikto ti oras ti panagsirek ti trabaho tapno maikanda ti gundaway nga agbiyahe ti oras nga basit ti tattao kadagiti pang publiko nga pagluganan. Masapul nga adawayan no kasano nga agawid dagiti empleyado no makariknada iti simptomas no adada ijay trabaho nga haanda nga agusar ti pampubliko nga pagluganan. Sakbayan ti mabalin nga panaglangan dagito nga empleyado gapu iti sakit wenno maiga po iti pamilya da wenno panagsara ti eskwelaan maipanggep iti COVID-19. Dagiti met sumaruno ket maipanggep ti panagbiyahe maiga po iti trabaho. No adda kabailan na ket masapul ko mga maitantan itihaan nga napateg nga panagbiyahe. Kitain ti kabarbaro nga damag maipanggep kadagiti apektado nga lugar ken pakdaar maipanggep ti panagbiyahe wenno dati kunada nga travel advisory. No aggapo iti sabali nga pagilian iti ruar ti Canada masapul ti panakaisina ti bagi ti unos ti 14 nga aldaw. Masapul nga obserbaran no adda agparang nga simptomas kas gurigor, uyek, ken marigatan nga aganges, kabayatan ti panangisina ti bagi. No adda marikna nga simptomas, urehaan nga nakaro, tumawag ti otoridad para iti salunat tapno maamuan no anya ti sumaruno nga aramiden. Ditoy Alberta ket tumawag iti 811. Panagbiyahe dagiti napateg nga trabahador wenno essential workers. At dagiti trabahador nga kasapulan dati agbiyahe ti sabali nga pagilian kas kumakadagiti mapandita US tapno agtultuloy latta ti panakapaadda ti nasisita nga kasapulan ti panagbiag ken serbisyo kadagiti tattao ditoy Canada. Dagitoy nga empleyado ket saanda nga mairaman nga agtungpal ti paglentigan nga self-isolation wenno panakaisina ti bagi ti 10 ket 4 nga aldaw no awan lakit diti marikriknada nga simptomas. Kasapulan laeng nga aramiden na dagiti sumaruno. Taginayunen da ti pisikal nga panagiin na dayo. Riknaen da ti bagida no adda agparang nga simptomas. Agtalin na edda iti uneg ti balayda no mabalbalin. Ken sumurot ti paganurutan ti otoridad ti salunat no makariknada iti simptomas. Amin tayo ket mabalin nga tumulong tapno maliklikan ti panakaiwaras da iti nga COVID-19. Kitain ti canada.ca/coronavirus wenno tawagan ti numero 1-833-784-4397 para kadagiti dadumapay nga impormasyon wenno pakaammo.